Yüce Rabbim o atabeylerin cezalarını çektiğini gösteriversin bana. Halil'in de Rıfat'ın da döktükleri kanın karşılığını aldıklarını göstersin bana. Mehmet'imin yattığı yeri söyleyiversinler. Su dökecek mezarı bile yok Mehmet'imin. Yerini söylesinler. Nerede yatıyor Mehmet'imi söylesinler bana. Gidip başına bir Fatiha okuyayım. Hava Ana. Sen müsterih ol. Ben gereken her neyse onu yapacağım. Sözüm söz. Allah senden razı olsun oğlum. Allah senden razı olsun. Mehmet'im yerinde rahat uyusun. Ben izninizle biraz hava alacağım. Babanı yalnız kovma kızım. Yattığı yer acıtmasın. Canına ağırlık vermesin kızım. Babacığım. Allah yolunu açık etsin. Ah, güzel kızım. Mehmet'imin goncası. Nasıl olur böyle bir şey? Nasıl olur böyle bir şey? Nasıl olur böyle bir şey? Allah'ım sen aklıma benim mukayyet ol. Olmaz, olmaz. Ne olur. Bunu da yapmış olmasınlar ya. Bunu da yapmış olmasınlar. Ne yapacağız Toprak? Sen bir şey yapmayacaksın. Ben yapacağım. Karşılarına geçip hesap soracağım. Bilmiyorum. Gerçek ne bilmiyorum. Ne yaptılar bilmiyorum. Ama herkes ne yaptıysa bedelini ödeyecek. Ailem bile olsa. Bu iş bir an önce bitecek.